Hari ini kita merayakan hari kelahiran Sang Juru Selamat, Yesus Kristus yang ditandai dengan lilin Kristus. Maka masuklah mereka ke dalam rumah itu dan melihat anak itu bersama Maria, ibunya. Lalu sujud menyembah dia, mereka pun membuka tempat harta bendanya dan mempersembahkan persembahan kepadanya, yaitu emas, kemenyan, dan mur. Maka jiwaku pun memujimu, sungguh besar kau Allahku. Maka jiwaku pun memujimu, sungguh besar kau Allahku. Maka jiwaku pun memujimu, sungguh besar kau Allahku. Maka bersama-sama kita nyatakan kemuliaannya. Kemuliaan bagi Tuhan di tempat maha tinggi. Kau Raja diagungkan dan di tempat maha tinggi. Kau Raja diagungkan dan dipuji. Datanglah kerajaanmu, jadilah tempat maha
Ibadah Natal pagi ini dibuka dan dimulai dengan satu pengakuan bahwa pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Damai sejahtera dari Allah kiranya berkenan turun ke atas diri kita masing-masing yang mengikuti sepanjang ibadah Natal hari ini. Amin. Mari bangkit, puji Tuhan semesta alam, lahir Raja mulia, Juru selamat dunia. Padamu ya Tuhan, memberi kami kesempatan untuk beribadah di tempat ini. Kami bersama-sama ibadah Natal hari ini. Biarlah kami diberi hati sukacita dalam ibadah Natal ini.
Sungguh, biar kami merasakan kehadiran-Mu Natal di hati kami masing-masing. Tuhan, kami bersyukur juga dimanapun juga hampir di seluruh dunia merayakan Natal. Di rumah-rumah-Mu, di tempat ibadah, gereja besar, gereja kecil di pelosok desa, bersama-sama merayakan dan mengikuti ibadah Natal. Tuhan, berkatilah supaya setiap anak-anak-Mu ibadah Natal maupun Tuhan perayaan Natal, mereka boleh mengenal Engkau sebagai satu-satunya Juru Selamat. Kami juga berdoa sebagian jemaat-Mu di mana saja yang ada di seluruh Indonesia maupun di seluruh belahan dunia lainnya. Mereka mungkin tidak mendapat kebebasan. Biarlah Tuhan berikan kebebasan kepada mereka sehingga mereka juga boleh bersama ibadah Natal dan merayakan Natal. Dan biarlah Tuhan tolong mereka juga sebagian saudara-saudara kami yang dilanda bencana alam, banjir, dan lain-lain sebagainya, sehingga menghalangi mereka tidak bisa beribadah. Biarlah kasih dan damai sejahtera-Mu tetap Engkau curahkan pada hari Natal ini. Setiap kami yang hadir secara pribadi kami sungguh-sungguh menyambut Engkau lahir di hati kami, meskipun Tuhan Engkau ditolak di Bethlehem. Kami siap menerima Engkau untuk hati kami. Ada banyak persoalan dan kesulitan, tapi kami percaya kalau kami menerima Engkau Yesus, kami menerima segala-galanya. Bapa kami dalam surga, harapan kami pada saat ini Tuhan, kami sekalian yang mengikuti ibadah Natal ini, yang belum sungguh-sungguh percaya menyambut Engkau lewat firman Tuhan, Engkau mengetuk hati mereka agar mereka mengambil satu keputusan yang penting dalam hidup mereka. Mereka bertemu dengan Tuhan di hari Natal yang suci ini. Biarlah mereka siap menyambut kami yang sudah kendor, biarlah Tuhan pulihkan kami dengan semangat Natal, kami bergairah untuk tetap mengikut Yesus selama-lamanya. Amin. Dengan hati bahagia, penuh sukacita, mari kita sambut Yesus Kristus, Sang Raja Damai. Dunia gemar dan soraklah, Raja-Mu lahirlah. Beri hatimu kepadanya, bersama nyanyilah, bersama nyanyilah. Bersama nyanyilah, dunia gemar dan nyanyilah, Tuhanmu bertahta. Bumi, laut, gunung, lembah, bersoraklah terus, bersoraklah terus, sorak, bersoraklah terus. Yesus memberitakan dunia. Memerintahkan dunia dengan anugerah-Nya, keadilan dan kebenaran dan ajaib kasih-Nya, dan ajaib kasih-Nya, ajaib dan ajaib kasih-Nya. Siarkan di gunung, di bukit dan di mana jua. Hai, siarkan di gunung, lahirnya Al-Masih. Hai, siarkan di gunung, di bukit dan di mana jua. Hai, siarkan di gunung.
Bangsa yang berjalan di dalam kegelapan telah melihat terang yang besar. Mereka yang diam di negeri kekelaman, atasnya terang telah bersinar. Terpujilah Tuhan Allah Israel, sebab Ia melawat umat-Nya dan membawa kelepasan baginya. Ia menumbuhkan sebuah tanduk keselamatan bagi kita di dalam keturunan Daud, hamba-Nya. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putra telah diberikan untuk kita. Lambang pemerintahan ada di atas bahunya, dan namanya disebut orang Penasehat Ajaib, Allah yang perkasa, Bapa yang kekal, Raja Damai. Bersorak-soraklah hai langit, bersorak-soraklah hai bumi, dan bergembiralah dengan sorak-sorai hai gunung-gunung. Sebab Tuhan menghibur umat-Nya dan menyayangi orang-orang-Nya yang tertindas. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Dan kita telah melihat kemuliaan-Nya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepada-Nya sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. Terima kasih Bapa untuk kasih-Mu yang ajaib bagi kami. Kau yang sentar
Di malam yang teduh, ia turun dalam dunia, tinggalkan tahta di sorga untuk menebus dosa manusia. Tuhan, kami bersyukur kepadamu. Oleh karena kasihmu sehingga pada hari ini. Sehingga karena kasihmu kami mendapatkan kekuatan dalam hidup kami. Dan yang terpenting kami mendapatkan keselamatan dalam hidup kami ini. Pada saat kami merayakan Natal, ya Tuhan, 让我们有渴慕的心来到上帝的面前, supaya kami mempunyai kerinduan untuk datang kepadamu, 来听道, 来行道, untuk mendengar dan melaksanakan firman-Mu. 主帮助我们, tolonglah kami, 每一位我们在敬拜的时候, 帮助我们让明白,
supaya pada saat kami menyembah engkau dipimpin, ditolong oleh Tuhan untuk mengerti. 然后能成为一个好的基督徒. Sehingga kami menjadi orang Kristen yang baik. 我们祷告奉主耶稣救主. Kami berdoa demi nama Tuhan Yesus. Amin. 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 请坐. Silakan duduk. Iya. Yeah. 我们等一下. 好，谢谢. 年轻的委办，谢谢你们。 Terima kasih untuk panitia. 好，弟兄姐妹们，今天我们题目就讲到城中的圣洁。 Hari ini kita akan merenungkan sebuah tema yaitu Natal yang otentik. 圣诞是什么呢？ Apakah artinya otentik itu？ 当我们庆祝圣诞节的时候， pada saat kita merayakan Natal， 是什么是最重要对我们？是特点是什么？ Apakah yang paling penting? 我们要再一起来看。 Kita akan melihat. 当我们庆祝圣诞的时候， pada saat kita merayakan Natal， 我们知道这个世界也庆祝圣诞。 Ketika dunia ini merayakan Natal， 当基督徒庆祝圣诞节， dan ketika orang Kristen merayakan Natal， 世界也跟着庆祝圣诞节。 Maka dunia pun ikut merayakan Natal. 但是我们知道, tetapi kita tahu, 世界的圣诞节跟我们不一样。 Natal duniawi itu beda dengan Natal kita. 我们可以说圣诞的, 世界的圣诞, 他们有他们自己个人的版本。 Karena mereka itu memiliki Natal style mereka sendiri. Ya, 他们的方法。 他们的方法。 Dengan cara-cara mereka sendiri. 但是我们做一个基督徒的, tetapi kita sebagai orang Kristen， 我们需要知道什么是最重要的。 Kita tahu apakah yang terpenting itu， 对这个世界， terhadap dunia ini， 圣诞时常谈到这个神话。 Kita melihat suatu perubahan dalam kehidupan ini， 对这个世界， 圣诞谈到就是， 比如说圣诞老人， 圣诞老人， 谈到圣诞老人， 或者 misalnya Santa Claus， 世界是这样。 Demikianlah dunia ini. 然后世界的, 圣诞, Natal dari dunia ini. 我们可以说就是商业化的圣诞。 Natal yang sekuler, sekuler. Ya. 还是世俗化的圣诞。 Atau Natal yang duniawi. Ya, yang komersial, yang duniawi. 所以如果我们看我们批评圣诞，世界的圣诞跟我们的基督徒的圣诞。 Maka kita melihat perbedaan antara Natal yang duniawi itu dengan Natal yang kita. 我们可以知道一件事情， kita boleh melakukan satu hal， 就是这个世界的圣诞没有放主耶稣在他们的节目，在他们的心中。 Natal yang sekuler itu tidak meletakkan Yesus Kristus sebagai pusat Natal mereka. 他们的圣诞就谈到，比如说你 holiday， 我们放假，我们快快乐乐这样。 Natal mereka itu adalah Natal libur-liburan, holiday begitu. 所以今天当我们庆祝圣诞的时候，作为一个基督徒，什么是最重要对我们？ Oleh sebab itu, apakah yang terpenting pada saat kita merayakan Natal? 我们题目，真正的圣诞节。 Natal yang authentic. 我们来看我们圣经。 Kita melihat Alkitab. 路加福音第二章。 Injil Lukas pasal yang kedua. 路加福音第二章，我们会看第8节到20节。 Injil Lukas pasal yang kedua ayat 8 sampai dengan yang ke-20. 我鼓励大家，我们来看我们圣经。 Mari kita melihatnya ada di layar. Ya, Lukas福音第二章第八节。 Injil Lukas pasal yang kedua ayat 8. 有吗？ 有带圣经吗？ Apakah Anda membawa Alkitab？ 用你的手机可以吗？ Atau ada di handphone Anda？ Ya, 我们开我们手机一下看圣经。 Mari kita melihatnya. 第八节我会用中文，第九节传道用英语文。 Baik, ayat 8 dalam bahasa Mandarin, ayat 9 dalam bahasa Indonesia. Ya, 我来开始。 第8节，在伯利恒之野里有牧羊的人，也见暗自耕，弃干收养羊群。 Ayat 9, tiba-tiba berdirilah seorang malaikat Tuhan di dekat mereka, dan kemuliaan Tuhan bersinar meliputi mereka.
dan mereka sangat ketakutan. 那天使对他们说：“不要惧怕，我报给你们大喜的信息，是关乎万民的。” Ayat 11, hari ini telah lahir bagimu juru selamat yaitu Kristus Tuhan di kota Daud. 你们又看见一个婴孩抱着布，我在茅草里，那就是记号了。 Ayat 13, dan tiba-tiba tampaklah bersama-sama dengan malaikat itu sejumlah besar bala tentara surga yang memuji Allah katanya. 14节，在至高之荣 要归于神，在地上平安归于他所喜悦的人。 Ayat 15, setelah malaikat-malaikat itu meninggalkan mereka dan kembali ke surga, gembala-gembala itu berkata seorang kepada yang lain, marilah kita pergi ke Bethlehem untuk melihat apa yang terjadi di sana, seperti yang diberitahukan Tuhan kepada kita. 他们去忙去了，就劝见玛利亚和约瑟， 要那婴孩，我在马槽里。 Ayat 17, dan ketika mereka melihat mereka, melihatnya, mereka memberitahukan apa yang telah dikatakan kepada mereka tentang anak itu. 凡听见的就差疑牧羊之人对他们所说的话。 Tetapi Maria menyimpan segala perkara itu di dalam hatinya dan merenungkannya. 20节，牧羊的人回去了，因所听见、所看见的一切，正如天使向他们所说的。 就归荣耀于神，赞美他。我们看这个在路加福音，我们知道这个是天使来到，才到看这个牧羊人。 Kita melihat Injil Lukas ini yaitu malaikat itu diutus kepada para gembala. 当这个事情的时候，我们是要看什么是最重要的。 Dan kita melihat saat itu apakah yang paling penting? 当天使差到看这个牧羊人的时候， ketika malaikat diutus kepada para gembala， 这个天使跟牧羊人说一句话， maka berkatalah malaikat itu kepada para gembala， 就是今天有很大的喜乐， hari ini ada kesukaan yang besar， 今天有很大的喜乐， 因为救主已经生了，诞生在你当中。 Hari ini telah lahir bagimu juru selamat. 我们要想一下, kita akan merenungkan 救主, sejenak juru selamat. 救主是什么呢? Apakah juru selamat itu? 救主就是上帝派一个人来看他的羊群，好像人类，羊群要救他。 Allah mengutus seseorang seperti gembala kepada domba-dombanya melihat mereka. 因为那个羊群就在捆绑。 Karena domba-domba itu sedang terbelenggu. 活在黑暗的时候, hidup dalam kegelapan. 所以需要一个救主, perlu seorang juru selamat. 需要救恩, perlu keselamatan. 救主就是耶稣, dan keselamatan juru selamat itu adalah Yesus. 在马太福音跟我们讲, di dalam Injil Matius memberitahukan kepada kita, 我们的救主就是耶稣, bahwa juru selamat itu adalah Tuhan Yesus. Ya, Yesus, 主耶稣, 他们会救 百姓, 他们 menyelamatkan umatnya. 救他们出来从这个罪恶起来. Yang akan menyelamatkan umatnya dari dosa. 所以我们做一个百姓的时候, maka ketika kita menjadi umat, 当我们庆祝圣诞的时候, kita merayakan Natal, 我们需要知道我们的大喜了，就是上帝差派耶稣在这个世界。 我们知道道成肉身，就是耶稣，他来这个世界的目的，世界的来世界这个世界的目的，就是为救我们，救他的百姓，救他的百姓。所以如果我们看这段圣经， maka kalau kita melihat ayat Alkitab ini， bisa nggak? Halo吗? Ya, sih. 弟兄姐妹们， saudara-saudara yang terkasih, 为什么耶稣出生的时候，诞生的时候会带一个喜乐，很大的喜乐？ Mengapa ketika Yesus dilahirkan membawa satu sukacita yang besar? 为什么是很大的信息呢？ Dan 很大的消息， ada satu berita yang besar， 就是一个原因， ada satu sebab， 因为他来这个世界为我们脱离我们的罪恶。 Karena ia datang ke dalam dunia untuk melepaskan kita daripada dosa. Sipien
51篇 Mazmur 51 跟我们说是谁啊? 你katakan 我是在罪内里生的在我母亲怀胎的时候就有了罪 Sesungguhnya dalam kesalahan aku diperanakan dan dalam dosa aku dikandung ibuku. Itu adalah setiap orang. Pada saat masih di dalam kandungan ibunya. Dia sudah memiliki dosa. Yaitu setiap orang. Baik itu anak pendeta. 无论他是的孩子, baik anak penatua. 他出生的时候, pada waktu dia dilahirkan. Dia mempunyai satu sifat. 就是那个罪而捆绑他的生活. Yaitu dosa itu membelenggu dirinya. 如果我们可以看, 说, 圣经对我们说, kalau kita boleh melihat. 人从小的时候, 已经在罪恶念. Manusia itu sejak masa kecilnya itu sudah ada di dalam dosa. Dia melakukan hal-hal yang tidak baik yang merupakan dosa. Dia tahu. Setiap orang tahu. Tapi dia tidak punya kekuatan untuk melepaskan diri. Surat Roma memberitahukan kita. Ketika aku ingin melakukan sesuatu yang baik, tetapi kejahatan itu ada padaku. Ketika aku melakukan ingin melakukan kebajikan, tapi bukan kebajikan yang kulakukan, tetapi hal-hal yang jahat. Saudara-saudara yang kekasih, sekarang kita melihat bagaimana malaikat itu berbicara kepada para gembala. Mau tukar lagi? Kita santai lah ya. Tidak ada masalah. Wah, itu sangat cinta. Tidak ada masalah. Iya. Udah? Testing. Ya. Di sini, teman-teman, hari ini saya akan membuat satu比喻. Saudara, saya akan memberikan satu perumpamaan. 为什么主耶稣很重要来到人类的当中，在人类活在当中？ Mengapa Yesus mau datang sebagai manusia di tengah-tengah manusia? 为什么主耶稣来到这个世界是个大大的喜乐？ Mengapa Yesus datang ke dalam dunia ini memberikan sukacita yang besar? Nah, 我需要人帮我. Saya memerlukan seseorang membantu saya. 可以你吗? Saya memerlukan seorang saudara membantu saya. 帮助我们一下. Tolong saya. 你叫什么名字? Siapa? Samuel. Samuel sini ya. Ya. 其实人们, Samuel, ya, 会帮我们. 解释为什么主耶稣要来这个世界 Samuel bisa menolong kita menjelaskan kenapa Yesus harus datang ke dalam dunia ini. 为什么耶稣来的时候一个大的喜乐 Mengapa Yesus datang itu memberikan sukacita yang besar Samuel 我想问你一下 Saya bertanya pada Samuel 从小到现在 Dari kecil sampai sekarang 你有没有做的不好的事情 Pernahkah engkau melakukan hal-hal yang tidak baik Pernah ya Pernah. 要跟我们说吗? 我ngomong啊? 啊? Apa? 比如说 apa? 比如说umpamanya apa? Apa misalnya? Oh, 撒谎. Pernah. 撒谎, 一次两次三次四次 sekali dua kali tiga kali. Gak tahu, kebanyakan. Banyak banget. Aduh. 所以呢, Samuel 代表一个人类的生活. Samuel ini mewakili kehidupan manusia. Ya, 在他的生活他有犯罪. Di dalam hidupnya dia pun berdosa. 他跟我们说他有撒谎. Dia mengatakan pada kita dia Nah,我就要比喻这个书包是撒谎的书包. Maka tas ini saya mewakilkan sebagai tas bohong. Samuel的生活是怎样? 他背了这个书包撒谎的情况. Maka kehidupan Samuel ini memikul dosa bohong. Ngcung mah. Berat gak? Buat kan? Berat gak? 然后呢? Masih ada? 你有没有, 忧虑, 担心, 还是什么? Apakah engkau juga kadang-kadang khawatir, cemas? 困难? Kesul, ada kesulat, kes, 有吗? Kesulitan? Nah,
人类的生活是这样. Beginilah kehidupan manusia. Nah, 这个代表他的困难. Ini mewakili kesulitannya, bebannya. Ah, boleh mah? Bisa enggak? Ah, gitu ya. 然后还有他忧虑. Khawatirnya. Bukan saja berbohong, ada lagi yang lain? Ada ya? Ada. Nyontek lah. Nyontek. Pernah. Pernah. Siapa gurumu di sini kasih? Saya. Nyontek. Oke, enggak sekolah di sini ya. Untung enggak sekolah. Halah. Ya. Berapa kali? Berapa kali? 1, 2, 3. Ribuan. Wah, ribuan. Ibu ribuan hantu. Banyak sekali. Jadi sekarang dosanya banyak. Wah, jadi dosanya berat. Makin berat. Janganlah ya, ntar pulang dari sini tulangnya sakit. Tansi renle, bukan tansi ke. Tetapi manusia ini. Lu kalau mengkhan juga tarik singkong. Kalau dia kita lihat kondisinya seperti ini. Isun cememan. Saudara. Samuel kan mau bensu ijen iji hua. Lalu Samuel mengatakan satu kalimat kepada kita. Wopu tantan pusu tantan isu. Aku bukan hanya satu kali. Sahuang pu tantan isu. Bukan hanya bohong satu kali. Nyontek pu tantan isu. Nyontek berkali-kali. Nah, ke isu justru dia ke juga sejie cuy akun bang. Dia diikat oleh dosa dunia ini. Ya. Nah, 这个他的生活, inilah hidupnya. ]不单单他自己的生活, bukan hidupnya sendiri. Ya. 这个所有人的生活 ini kehidupan semua orang yang ada di dunia ini. Ah. 在这个生活有不好做不好的事情. Dia melakukan hal-hal yang tidak baik dalam hidup di dunia ini. Ah. Ah. Diikat, digembok. Hancung mah. Berat gak? Susah gak hidup kayak gitu? Susah. Hengkelian. Bagaimana supaya Samuel bisa bebas? Namanya tuli. Bagaimana supaya Samuel bebas? Dia siap sama. Dia perlu apa? Siap sama. Dia memerlukan apa? Yaosu. Kunci. Ah. Kalau ada kunci, yang menolong dia, membuka gemboknya. Lalu bisa melepaskan dia dari ikatan. Satu-satu dilepaskan. Dosanya terlalu berat. Halah, panggil celi. Sekarang ini jadi sama yang. Bagaimana sekarang rasanya? Hah? Enak. Enak gak? Enak. Enak. Sisi ya. Kulit-kulit enak. Bukan dia semua. Cisung cemen. Saudara-saudara. 为什么耶稣来这个世界是一个大的喜乐? Mengapa Yesus datang ke dalam dunia ini memberikan sukacita yang besar? 因为, karena 因为人类可以得救, manusia boleh diselamatkan. 因为人类可以得释放, karena manusia boleh dibebaskan. 从这个捆绑, dari ikatan. 这个重担, dari beban. 太重了, yang terlalu berat. 我们可以说, Yesus, kita boleh mengatakan Yesus adalah kunci itu. Oleh sebab itu kunci bisa membebaskan, boleh diselamatkan. Kalau tidak ada kuncinya, seumur hidup diikat oleh dosa dan menjadi hamba dosa. Bukan hanya di hidup, bukan saja dalam hidup ini, dan pada waktu dia mati nanti, kemanakah dia pergi? Dia akan masuk ke dalam api kekal, api neraka. Oleh sebab itu, oleh sebab itu betapa pentingnya Yesus datang ke dalam dunia ini.
天使说这个一个大的喜乐。 Oleh sebab itu malaikat memberitakan berita sukacita besar. 主耶稣会来救人类。 Dan Yesus datang untuk menyelamatkan manusia. 所以弟兄姐妹们, Oleh sebab itu, 如果我们今天还没有耶稣, 还没有信耶稣的人, kalau hari ini kita belum percaya pada Tuhan Yesus, 我要鼓励大家, 我要鼓励大家, saya ingin menganjurkan semua, 你需要主耶稣, engkau memerlukan Tuhan Yesus, 放下, 你可以放下你的孤单, engkau boleh melepaskan akan 有耶稣可以放下你的忧虑, melepaskan kekhawatiranmu, 你可以放下你的重担, dan juga melepaskan bebanmu. 所以这个圣诞节, Oleh sebab itu Natal ini, 我们提醒上帝跟我们提醒我们, 就是有圣诞有得救。 Allah mengingatkan kita bahwa ada Natal, ada keselamatan. 当我们活在黑暗中的时候, ketika kita hidup dalam kegelapan, 当我们做这个撒旦的奴仆的时候, ketika kita menjadi hamba dosa, 上帝做阿爸父看到我们人类做他的儿女, Allah sebagai Bapa melihat kita sebagai anak-anaknya. 他不会放下, dia akan melepaskan. 他不会放下我们，不会不管我们。 Apakah dia akan tidak peduli lagi kepada kita? 但是他会下来到成肉身来这个世界救我们。 Yaitu turun Allah menjadi manusia untuk menyelamatkan kita. 他也愿意死在十字架上。 Dan ia pun rela mati di atas kayu salib bagi kita. 所以如果谈到主耶稣 到成肉身的时候, Oleh sebab itu ketika saya melihat Allah menjadi manusia, 但谈到这个圣诞的时候, ketika saya melihat Natal, 我们不是单单谈到这个放假的时间, bukan hanya melihat saat libur, 不是单单谈到一个活动, atau ,活动, satu program, program, 但是谈到主耶稣爱我们, tetapi Yesus mengasihi kita, 他爱你们, mengasihi Anda. 所以当我们知道上帝这么样爱我们, ketika kita tahu bahwa Allah mengasihi kita manusia, 有一个问题, ada sebuah pertanyaan, 我们有没有爱上帝给最好的对上帝? Apakah kita mengasihi Allah dan memberikan yang terbaik kepadanya? 圣诞谈到上帝已经给我们最好的, dan Natal itu Allah memberikan yang terbaik, 就是他的独生子他给我们, 愿意给我们 Putra tunggalnya dia berikan kepada kita yang terbaik. 现在谈到我们得到了, dan kita sudah mendapatkannya, 我们得救了, kita sudah diselamatkan, 我们可以释放这个捆绑这个罪恶的捆绑, kita boleh melepaskan diri dari dosa yang membelenggu kita. 我们需要问一个问题, kita perlu bertanya satu pertanyaan, 我们有没有也给最好给上帝? Kita juga apakah memiliki yang terbaik kita berikan kepada Tuhan? 我可不可以做一个比喻? Bolehkah saya memberikan satu perumpamaan? 一个想法给我们, satu pemikiran. 我们有没有给最好的给上帝? Apakah kita memberikan yang terbaik buat Tuhan? 弟兄姐妹们, 在我手中有我枝子, 我有四粒枝子。 Di sini ada 10 buah jeruk. 如果我们可以说这个枝子代表上帝的恩典对我们, kalau ini boleh mewakili anugerah Allah buat kita, 上帝祝福我们, 给我们恩典, 四粒的枝子。 Allah memberikan kita berkat dan kita boleh memiliki akan jeruk-jeruk ini. 圣经教我们, Alkitab mengajarkan kita, 当我们有势力的时候, ketika kita memiliki 10 buah, 10 buah ini, ya, 我们需要奉献几粒给上帝, kita perlu memberikan persembahan pada Tuhan. 一粒, satu, 对吗? Satu kan? 就一粒, hanya satu. 势力就给一粒给上帝, 10 biji tapi beri satu. 如果给上帝一粒了，我们还有很多吗？ Kalau saya beri satu kan saya masih punya. 还够不够我们用？ Apakah masih cukup kita pakai? 还够。 对我们身体，比如说这个枝子，对我们还够。 Wah, ini masih cukup untuk diri kita sendiri. 但是知不知道时常是怎样事情发生？ Tetapi ada satu hal yang terjadi. 时常我们做一个基督徒，我们有一个势力了。 Kita sudah punya 10. 上帝给我们说，好，你拿一个一粒给教会。 奉献在教会, yang satu kamu berikan pada gereja, 给上帝, dipersembahkan pada Tuhan. 但是时常会发生这样的事情, tapi seringkali yang terjadi, 做一个基督徒的, adalah, sebagai orang Kristen, 他会看, 他会想, 啊, 我要带一粒给教会给上帝, saya beri satu untuk gereja, untuk Tuhan. 但是这个月我还想, 我需要 A, B, C, KPR rumah lah, bayar kartu kredit lah, tapi saya masih membutuhkan banyak uang untuk
bayar kartu kredit. 所以然后来到上帝，上帝，这个也不必好吗？ Tuhan, enggak usahlah ya. 等下个月吧。 Tunggu bulan depan aja ya. 下个月跟上帝来讲，还有需要。 Bulan depan masih ada kebutuhan so, lain. Iye, go iye. Maka sebulan demi sebulan. Hayu di erju. Masih ada yang kedua. Oh, haulah sangti wo ge ni li. Tuhan aku berikan kamu. Tapi lah aku juga xiang. Aduh, zui li tai haolah, tai da. Tapi pikir ini terlalu baik. Wo jiao yi ge xiao de. Aku cari yang paling kecil. Ah, zhe ge bijiao hao. Yang lebih kecil. Ah, zhe ge bijiao hao ge sangti. Berikan pada Tuhan. 弟兄姐妹们, saudara-saudara, 有时候时常我们的态度是这样, sikap kita seringkali seperti ini. 其实我们给一粒, kita berikan satu, 两粒, biji, 三粒, tiga biji. 我们还够用吗? Kita masih cukup kan? 我们今天有信心, kita hari ini memiliki iman. 上帝一定会照顾保佑我们, pasti Allah akan menjaga memelihara kita. 对吗? Benar kan? 如果我们有七粒, 上帝会保佑我们的。 Kita punya tujuh biji itu pun Tuhan. 如果真的我们还需要第八粒这个给上帝了，上帝会开路帮助我们的需要，对吗？ Kalau yang tiga itu kita sudah berikan kepada Tuhan, maka Tuhan pun akan membuka jalan, membantu, memberikan kepada kita keperluan hidup kita. 对不对？ Betul tidak? 但是时常我们没有这样做, tapi seringkali kita tidak melakukan demikian, tidak memberikan yang terbaik buat Tuhan. 弟兄姐妹们，如果有时候我批评我们基督徒跟这个诗人。 Seringkali kita ini mengkritik kita orang Kristen, dikritik. 我们不单单没有给最好给上帝，我们也没有做行善对世人。 Kita tidak saja tidak memberikan yang terbaik pada Tuhan dan juga tidak melakukan sosial. 有时候我们很害羞。 Seringkali kita harus malu. 如果我们看这个世人，他们做了很多事情为这个世界。 Banyak orang-orang dunia yang melakukan banyak-banyak sekali untuk dunia. 我就一个给我们看一个短片。 Saya memberikan sebuah tayangan. 一个可以说一个见证。 Satu kesaksian. Ya, 他们两夫妇不是基督徒。 Suami istri ini bukan orang Kristen loh. 但是我觉得他们做的超过我们基督徒。 Tetapi dia melakukan yang melampaui yang dilakukan orang Kristen. 我们来看一下。 Coba kita lihat sedikit. 让我们看的时候，我们可以得到一个事情，我们可以就做的好的事。 Dan setelah kita melihat, dialah kita boleh tersentuh hati kita.你好，帅哥，没什么，慢慢来。郭老师好。你好，你好，你叫什么名字？我叫王海龙。今年多大了？今年25岁。今年25岁。哦，能不能告诉我你这个情况比较特殊的情况是因为什么导致？我得了一种病叫渐冻人。我在去年的时候就想参加中国梦想秀，后来因为我这个病，我去年就是 手也不能动了，过去能弹键盘，因为我这个病，我不知道什么时候我就不能唱歌了，也不能。没事。现在有药物可以控制吧？没有，是不是治症？不是不可逆的，但是它可以控制吧？用干细胞来控制。干细胞来控制，那现在呢？现在，做了有两年了，现在还没事儿。 做的效果怎么样？反正能维持生命嘛，不让发展。你介绍一下后面都是你的同学还是同事还是邻居？是我的兄弟姐妹。你的？但是没有血缘关系，是我姥姥姥爷收养的孤儿。我们是一家人，然后我们是平时都生活在一起，但是并没有血缘关系，是因为爷爷奶奶我们才走到了一起。 是职业家还是？他们是豫剧演员，是专业演员。专业的。对，我爷爷奶奶是被评为豫剧的国家一级演员，优秀表演艺术家。哦，就表演艺术。对，我爷爷是以前的，河南豫剧团的团长，然后后来退休了。那个爷爷奶奶今天来了吗？来了。他们在哪里呢？在嘉宾室。好，我们先看看这个。哈哈哈！哎呦呦！观众好。
对，能不能说说，这五个孩子你们是如何结缘的呢？98年的一次回乡探亲，让王宽、王淑荣夫妇意外地接触到了这群孩子。然而这次相遇却改变了这对夫妻以后的生活。作为国家一级演员，二位老人当时总共3000块的月收入，虽不算过得很宽裕。 但至少还算是体面，他们依然义无反顾地把这些孩子们接到了身边。从此，不光要照顾外孙王海龙，家里一下多了6张嘴、6张床，原本不大的房子被塞得满满当当，经济上的压力让夫妻俩喘不过气来。退休后，二老仍没有放弃任何一个孩子，咬着牙坚持了下去，没有让孩子饿着。 更没有让一个孩子辍学。我要喝这个10年赛跑，不挣钱，还能有的吃啥？16年的含辛茹苦，为的就是这群孩子们能够健康成长。终于，孩子们长大了，5个孩子上了大学，4个孩子顺利找到了工作，二老将这些孩子当做亲孙子来养，而这些孩子也把二老当做自己的亲爷爷奶奶来孝顺。 您是一共收养了6个孤儿，6个，哎呦！外公外婆，我想问一个很复杂，但是也许你们可以很简单回答的问题：其实你们自己的有血缘关系的海龙，也需要社会的帮助，是什么样的初心，让你们在98年后做出如此伟大而不平凡的事情？ 我们就想到，我们是应该做的。我们看到就是这些贫困的孩子，好像是不帮助他们，心里面就是老是这个心病一样的，心里面过意不去。我跟我爱人就是，我们两个就商量了，就是说资助他们上学，原来就没有想到收他们，那就是一步一步的把他们都接到家里面收养回来。 今天我们来到这里，其实是为了给爷爷奶奶一个惊喜，因为爷爷奶奶就是从98年照顾我们到现在，已经十几年。其实爷爷他特别辛苦，就是在刚开始的时候，他毕竟是一个国家一级演员，他为了我们去唱茶馆，就是。 我爷爷每天晚上8点多去茶楼去卖唱，到凌晨5点多才回来。很多年很辛苦。他去场馆的时候都是骑自行车去的，他就是郑州有很多家茶馆嘛，他一家一家的跑。可能很多人不理解为什么国家一级演员还要去茶馆唱戏，被人点戏。有时候他在茶馆待了。 就是待到凌晨4、5点就不会被点到一段戏，他自己就在那里坐冷板凳。有时候我们早上起来练功，去河边练功的时候，就会还看到爷爷在自己在那喝闷酒、抽闷烟。不仅如此，而且，还有就是我们刚开始还没有来到郑州的时候，是在老家上学，爷爷奶奶看到我们。 家里没有人照顾，就想让我们都接到郑州上学。为了上学，爷爷一直到郑州每个学校都一家一家的跑，因为我们不是郑州的户口，那时候需要那个借读费，而且借读费好像还比较高，然后一个人都需要那个2-3万吧。如果我们几个都来郑州上学的话，肯定就是交不起学费。 爷爷为了我们上学，一家一家的挨着一个学校一个学校去求校长，到最后是郑州南阳路一小的校长接受了我们。我爷爷奶奶非常感动，当时好像是在校长办公室。 就激动得不能行，说孩子们可以上学了，就给校长跪下了，特别感谢他们。
妹妹，这样好吗？我觉得你爷爷很了不起，因为我都可以感受到他做人的尊严。你不应该把爷爷跪下的事情说出来，爷爷不需要人同情。 外公绝对是个有慈悲、有非常善良的这么普通的个老人。我前面问的问题就是说，您只不过简单的回答，就觉得你看到你觉得这是应该的。对，我们就是想应该的。我们虽然帮不了大忙，资助不了大钱，但是我们感觉到帮助别人也快乐自己。我今天。 要在中国梦想秀的舞台，圆我一个梦想嘛，唱一首歌，送给我的姥姥姥爷。好，唱一首《时间都去哪儿了》。 我相信这个不是很容易的事情。 Saya percaya ini bukan hal yang mudah. 真的，这个王树荣跟王坤很难很难的过日子。 Saya percaya bahwa Wang Surong bukan hal yang mudah yang dilakukannya. 如果我们看他们， kalau kita melihat kehidupan mereka， 我们可不可以今天在圣诞节的我们也看我自己？ Bolehkah saat Natal ini？ 我们来看我们自己。 Kita melihat diri kita sendiri. 第一， yang pertama， 我们有没有给上帝最好的事？ Apakah kita memberikan pada Allah yang terbaik？ 有没有？ Adakah？ 第二， yang kedua， 我们的态度对这个世人是怎么样的？ Bagaimana sikap kita terhadap orang-orang dunia？ 可能对我们的隔壁邻居， mungkin terhadap tetangga-tetangga kita， 我们的同工， rekan-rekan kerja kita， 我们教会的人， dan juga hamba-hamba Tuhan di gereja， 我们怎么样？ Bagaimana？ 我鼓励大家， saya memberikan dorongan， 在这个圣诞节， pada saat Natal ini， 我们说上帝啊， ketika kita mengatakan ya Tuhan， 求你帮助我们， tolonglah aku， 帮助我， tolong aku， 我能有一个态度， supaya aku memiliki sikap， 就是要给上帝最好的， yaitu memberikan yang terbaik buat Tuhan， 也是带上帝的爱对这个世人， dan dengan membawakan kasih Allah kepada dunia ini， 所以他们能得救， �ehingga mereka boleh diselamatkan， 让我们可以知道上帝的恩典， supaya kami boleh merasakan akan anugerah， 他们也能得到上帝的恩典， mereka juga boleh merasakan akan anugerah， 这个世人需要上帝， dunia ini memerlukan Allah， 上帝要用你， 要用我， Allah 带给上帝的爱， Anda dan saya， di dalam kasihnya， Amin， Amin。
祝你们圣诞快乐. Selamat Hari Natal. 我们还没有祷告的时候, sebelum doa, 我们会不会唱这首歌? Apakah kita bisa nyanyikan lagu tadi ini? Belum latihan, boleh coba nggak ya? Di nada apa ya? 我相信我们知道这首歌. 来, 我们慢慢来唱. 要活出爱, 活出上帝的爱, 要帮忙我谢, 来, 我们再一起慢慢来唱这首歌. 让我们的心满足了上帝的爱. Kita menyanyikan lagu ini biar hati kita penuh dengan kasih Allah. 有一份爱从天而来, 比山高比海深, 这不同我不笑却看得见, 因为有你, 因为有我, 甘心给用心爱, 把心中这一份爱 活出来, 耶稣的爱, 耶稣的爱 激励我, 敞开我的生命, 让自己成为别人祝福, 阿们. 耶稣的爱 点燃我, 心中熊熊爱火, 我们一起向世界活出爱，阿们。我们再一起来祷告。 Kita berdoa. 主啊, 我们满心感谢你。 Bapa surgawi, kami bersyukur padamu. 我们能得救。 Kami boleh diselamatkan. 我们能认识主耶稣. Kami boleh mengenal Tuhan Yesus. 但是我们知道, tetapi kami tahu, 主耶稣的心不单单要我们能信主耶稣. Hati Yesus bukan hanya menghendaki kami percaya padamu saja. 但是你来这个世界为世人所有的人. Tetapi engkau datang ke dalam dunia untuk seluruh orang dunia ini. 主啊, 帮助我们. Tolonglah kami. 在这个圣诞节, pada saat Natal ini, 我们不单单庆祝圣诞在教会, bukan hanya merayakan Natal di gereja ini saja, 但是我们也知道上帝要我们做什么在我们的生活, tetapi supaya apa yang harus kami lakukan dalam hidup kami di dunia ini. 主啊, 让我们今天可以明白, dan tolonglah supaya kami boleh memahaminya, 可以有一个渴慕的心, mempunyai suatu kerinduan, 要给最好的为上帝在我们的生活, memberikan yang terbaik hidup bagi Tuhan. 我们也可以 带着上帝的爱对这个世人, dan juga membawa kasih Tuhan kepada dunia ini, 让他们可以看到上帝, sehingga mereka pun boleh melihat Allah, 他们可以释放从这个罪恶的捆绑, dan bisa dilepaskan dari belenggu dosa, 他们可以得救, mereka boleh diselamatkan. 主啊, 帮助我们, Tuhan kiranya kau menolong kami, 做上帝的见证, sebagai kesaksian yang kami 在这个世界, lihat dalam dunia ini, 当我们还有呼吸的时候, ketika kami masih bernafas, 让我们的心, dan biarlah hati kami, 我们的行为, kelakuan kami, 代表上帝在这个世界, melambangkan akan Tuhan dalam dunia ini. 我们祷告, 奉主耶稣救主, hanya dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. 上帝祝福大家. Tuhan memberkati.
Jemaat sekalian, lilin Kristus sudah dinyalakan. Terimalah lilin yang melambangkan terang Kristus. Mari kita nyalakan bersama-sama lilin yang ada di tangan saudara. Natal yang otentik, Natal yang genuine, Natal yang asli. Di mana Kristus datang ke dalam dunia ini untuk menerangi hati setiap manusia yang dalam kegelapan. Di malam Yesus dilahirkan, disitulah terang bercahaya. Terang Kristus yang membawa kepada manusia mendapatkan kepastian keselamatan dan hidup yang kekal. Terimalah terang itu. Nyatakanlah kasihnya. Biarlah setiap kita betul-betul menyadari bahwa Natal yang otentik lahir dalam hati kita. Mari jemaat sekalian, dengan kerendahan hati kita nyatakan, oh malam kudus, oh malam kudus, bintang terang, terang Kristus itulah yang bercahaya menerangi hati kita. Malam kudus, bintang terang bercahaya, malam ini Tuhan Yesus manusia binasa dalam dosa, beroleh selamat karena Kristus datang. Yang susah kena kini suka cita karena mulia sembah sujud. Oh dengar suara malam, malam kudus Kristus Yesus lahir. Malam kudus, kudus, malam kudus. Sudah mungkin kita udah kesian kalinya merayakan Natal. Bertahun-tahun kita merayakan Natal. Tapi biarlah Natal tahun ini benar-benar menyentuh hati kita, menggugah pikiran kita, dan mengubah hidup kita. Natal bukanlah perayaan, tetapi Natal lahir di dalam hati kita. Natal bukanlah Natal sampai terjadi di dalam hati kita. Apa yang menjadi komitmen saudara di Natal tahun ini? Natal mengubah hidup manusia. Natal melepaskan manusia dari belenggu dosa. Saya berikan waktu sejenak bagi saudara untuk merenungkan Natal tahun ini. Dengan lilin yang sudah ada di tangan saudara. Apa yang menjadi komitmen saudara? Apa yang menjadi janji saudara di tahun ini?
Saya perintahkan saudara untuk merenungkan secara pribadi di hadapan Tuhan. Ya Tuhan, Tuhan kami, inilah komitmen kami di hadapan Tuhan. Natal yang otentik terjadi di dalam hati kami. Kami mau belajar hidup suci di hadapan Tuhan. Oh Tuhan, ampuni kami. Kalau selama ini kami hidup kotor di hadapan Tuhan, kami menikmati dosa-dosa kami. Baik kami yang anak remaja, anak pemuda, seringkali menyontek, nonton video porno. Kami yang seringkali berbohong. Kami sebagai orang yang sudah dewasa, seringkali dalam dagang kami juga berbohong, mengelabui customer kami. Kami seringkali melakukan berbagai macam tipu muslihat. Kami sebagai pelayan-pelayan Tuhan, seringkali kami punya motivasi yang salah di dalam melayani. Motivasi yang terselubung, seolah-olah itu untuk memuliakan Tuhan, tetapi justru untuk meninggikan diri kami sendiri. Seringkali dengan amarah kami melukai hati sesama kami. Perkataan kami seringkali menusuk orang lain, sehingga membuat orang lain tersinggung, kecewa, bahkan mereka meninggalkan Tuhan. Ya Tuhan, Tuhan kami, di tangan kami sudah ada lilin yang menggambarkan terang Kristus itu hinggap dan menerangi hati kami. Biarlah hati kami diterangi dengan kasih Tuhan, kasih surgawi, kasih yang sejati, yang sudah Allah berikan kepada kami semua melalui diri Yesus Kristus. Terang itulah yang memimpin jalan hidup kami. Kami sebagai hamba Tuhan, kami sebagai majelis, kami sebagai aktivis, kami sebagai pelayan Tuhan, siapapun kami yang hadir pada saat ini dalam ruangan ini, termasuk di ruangan di lantai satu, tolong kami Tuhan, supaya kami belajar dan diajar untuk berjalan bersama dengan Engkau. Terang Kristus itulah yang menerangi hati kami, sehingga kami belajar cinta Tuhan. Setiap langkah hidup kami, kami tidak akan mundur dari iman kami. Terima kasih Tuhan. Bintang terang setia, pimpin jalanku. Bintang terang setia pimpin jalanku sampai pada palungan Tuhanku. Orang majus datang sujud menyembah, dipimpin terang sinar bintang mulia. Telah lahir Raja atas segala raja, ialah sobatku yang setia. Anugerahnya
Sembah syukur dan puji-pujian, kami bersuka atas anugerah dan rahmat-Mu. Sukacitaku sembahkan hanya pada Tuhanku. Hatiku bagaikan bunga mekar karena sinarnya. Awan maut ketakutan dienyahkan olehnya. Beri padaku sukacita, hatiku dicerahkan. Kita saling mengasihi dalam suka yang bakar. Belajar memuji Dia dan manusia berpadu dengan kasih yang memerintah kita dipersatukan. Ku bernyanyi tak berhenti mengalahkan musuh. Riuh-riang membawaku dalam hidung yang menang. Kita ulangi lagi bait satunya. Sukacita kami sembahkan kepada-Mu Tuhan. Sukacitaku sembahkan hanya pada Tuhanku. Hatiku bagaikan bunga mekar karena sinarnya. Awan maut ketakutan dienyahkan olehnya. Beri padaku sukacita, hati alam semua dicerahkan. Langit bumi alam semua menyatakan mulianya. Menyanyi mengitari tatanya. Ladang hutan gunung lembah padang hijau samudra. Burung nyanyi air mengalir ajak kami senanglah.
Mari kita satu dalam doa. Terima kasih Bapa, terima kasih Mesir Roh Kudus Bapa. Sekali lagi Bapa, kami bersyukur Bapa tidak atas tidak hanya berkat-berkat-Mu yang kami terima Bapa di kehidupan sehari-hari, tetapi terlebih Bapa anugerah terbesar dalam hidup kami Bapa, kelahiran-Mu di dalam dunia yang hina dan penuh dosa ini Bapa, untuk menebus kami orang-orang berdosa. Kiranya boleh Bapa, segala berkat, segala anugerah yang Kau berikan kepada kami Bapa, boleh kami ingat Bapa dan boleh kami syukuri dalam kehidupan kami sehari-hari, tidak hanya dalam bentuk persembahan ini, tapi juga boleh Bapa dalam kegiatan kami, dalam perkataan kami, dalam kehidupan sehari-hari untuk orang-orang sekitar kami, keluarga, teman, rekan kerja, maupun juga mungkin yang bertemu dengan customer Bapa. Lagi Bapa, kami akan melanjutkan ibadah kami. Sekali lagi kami bersyukur Bapa atas anugerah dan berkat-berkat yang Kau sediakan dalam hidup kami. Dalam nama Bapa, Putra dan Roh Kudus kami berdoa dan ucapkan syukur. Amin. Thank you.
Seluruh hati, jiwa, roh kita kepada Tuhan. Terimalah berkat daripada Tuhan. Yan Tian Fu de Ci Ai, Zhu Yesu de En Hui, Sheng Ling de An Wei he Gan Dong, Chang Yi Ni Men Tong Zai, Zhi Dao Yong Yong Yan Yan. Amen. Pertama-tama saya ucapkan selamat datang jemaat sekalian yang bersama-sama kita sudah ibadah Natal hari ini. Yang sudah lama tidak pernah datang boleh datang hari ini, momen yang sangat bahagia ya. Terima kasih untuk kehadiran Bapak Ibu yang kekasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Pertama saya mengucapkan terima kasih kepada pendeta Dr. Peter Lau yang telah menyampaikan firman Tuhan, yang telah memberkati kita, kiranya firman Tuhan menguatkan kita. Ada yang belum percaya bisa bertemu dengan Yesus dalam ibadah Natal pada pagi hari ini. Saya juga mengucapkan terima kasih untuk tim service pelayanan yang sudah melayani kita. Tuhan berkati pelayanan kalian semua. Kemudian minggu depan, yaitu tanggal 1 Januari, kita ada ibadah pertama jam 7.30. Kemudian ibadah kedua, yaitu jam 9.30. Di dalam ibadah Natal, bukan ibadah tahun baru, itu ada perjamuan kudus. Nah, kami harap jemaat boleh menyiapkan diri untuk menerima perjamuan kudus hari pertama tahun 2023 untuk perjamuan kudus. Kemudian yang ketiga, penginjil Riris Haryani dan juga penginjil Abraham Tonopa akan mengambil cuti Natal, cuti tahun baru dan Natal. Tuhan memberkati kita sekalian. Selamat Hari Natal. Salam bagimu.
Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas.